Je suis laid, totalement laid, nain, bossu, borgne. Mon nez est aplati comme celui d'un boxeur et une grande cicatrice rouge déshonore mes traits. Je suis laid à faire peur. Et pourtant je ne voudrais pas te faire peur, même pas pitié. Je suis né en Galice. En Galice, il pleut. Il bruine plutôt. Imagine le haut des collines fumantes, l'écume blanche de la mer, la ria enveloppée de brouillard et par-dessus tout cela, la pluie. Jour et nuit, le monotone glissement de l'eau sur les collines et sur la mer. On s'endort en écoutant le triste bruit de la pluie. Le matin, on se lève dans la brume. Les gens d'ici sont superstitieux. Ils croient aux fantômes et aux sorcières. Je vais mourir. Je meurs désespéré. Pas désespéré d'amour, mais désespéré car je n'ai plus d'espoir, nul espoir. Mais j'ai encore à dire des choses que je ne puis taire. Mon père était riche, il était grand, beau, il plaisait. Il avait une femme qui était ma mère. Elle est morte 2 ans après ma naissance. De son commerce avec la Française Lily, mon père avait rapporté une syphilis. Et ma mère ne voulut même pas me voir. Un monstre. Gexa se chargea de moi et me nourrit de son lait. On l'appelait la sorcière. On ne sortait que de nuit. Et nous vivions ainsi, chacun recroquevillé sur soi-même. Il n'y avait toujours rien que la pluie, rien que le vent, rien que Gexa. Le jour où mon père est mort, je compris combien ma laideur rendait les gens incapables de m'aimer. J'éprouvais soudain le besoin de me les attacher, d'en faire des amis, l'envie de faire le bien. Mais j'étais trop laid. Je leur tendis ma main et ils crachèrent dessus. Un soir, je partis seul dans la nuit et une femme me jeta une marmite bouillante au visage et de lait je devins hideux. J'étais Quasimodo. Il est difficile de devenir méchant, mais je m'y appliquai. Je me mis à jouer le rôle que les gens attendaient et je devins enfin ce monstre qu'ils avaient voulu que je fusse. Pourquoi donc allais-je la nuit de colline en colline violer les filles et sucer leur sang? Je ne sais, je ne puis rien expliquer. Il arrive un moment où l'on se sent si las, si terriblement las, que l'on entre comme malgré soi dans l'horrible jeu du monde. Un soir j'entendis de la musique, une musique de guitare. Je n'avais jamais entendu jouer de guitare. C'était comme un rêve qui s'égrène, une cascade de notes aiguës et tendrement féminines, un dialogue de cordes. Une fois de plus je pleurais. Je me voyais, moi, jouant de la guitare. Je compris que ma vie serait transformée si je parvenais un jour à m'exprimer. Il y avait bien toujours le brouillard au dehors, et la brume flottait toujours sur les collines. Et il y avait Linda. Linda, c'était ma guitare que j'avais achetée. Elle était d'un bois foncé, presque noir. Ses courbes, comme les hanches d'une femme, étaient douces à caresser. Linda était devenue toute ma vie. Je l'aimais comme je n'avais jamais aimé personne. Je travaillais, c'était un dur travail. Mes doigts étaient blessés, j'avais mal aux bras et aux jambes. J'étais sûr que la guitare m'aiderait à convaincre les autres, car je voulais les convaincre.
Je tenais de plus en plus à les convaincre que je les aimais et que je n'étais pas un monstre. Parfois, trop découragé, je m'en allais pleurer dans ma chambre. Mais je revenais à ma tâche, il me fallait réussir. Linda était mon dernier espoir. Comment donc aurais-je consenti à y renoncer? J'avais décidé de me rendre au pèlerinage de l'eau. Jour et nuit, je travaillais ces danses et ces chants qui devaient faire oublier aux gens ma laideur et ma méchanceté. Il me semblait déjà entendre les cris d'admiration et les applaudissements de la foule. C'est par une journée printanière qu'eut lieu la fête des eaux. J'avais attendu toute ma vie cet instant. Je n'avais vécu que pour cet instant solennel où j'allais jouer mon destin. J'allais me présenter avec ma bosse, mon horrible cicatrice rouge sur le visage, le sourire de ma bouche édentée, mon gros nez épaté. La fête des eaux débuta de bonne heure. J'étais arrivé avant le gros de la foule et m'étais réfugié chez un pêcheur à qui j'avais donné un bon pourboire pour avoir le droit de passer la journée caché chez lui. Au milieu de la matinée, le curé arriva. En Espagne, il est impossible de se passer du curé. La nuit tomba. À la lueur des torches, les hommes et les femmes s'avancent le long du rivage pour bien marquer la frontière de la terre et de l'eau. Et les hommes chantent de leurs voix graves et tristes. Je laissai passer l'offrande des fleurs et j'attendis encore. J'accordai ma guitare, ma Linda sonnait bien. Les pèlerins ne m'avaient pas encore aperçu, ils me tournaient le dos. Ils festoyaient, j'entendais leurs rires. Je continuais d'avancer. Soudain, un jeune homme se retourna. « Le monstre! Le monstre !» Les hommes se relevèrent aussitôt pour protéger les femmes. Les enfants cachaient leur tête dans les jupes de leur mère. Celle-ci tremblait en se signant. J'étais là, ce qui allait me juger. Je me disais que rien n'était plus entre mes mains, sauf Linda. Je m'assis sans mot dire. Ils comprirent mon geste et firent de même. Mes doigts glissaient sur la chanterelle, la faisaient rêver, gémir, soupirer. J'étais comme transformé. J'avais pu craindre que l'on ne voulût pas m'entendre, mais on m'entendait, on m'écoutait même. Lorsque mes derniers accords se furent éteints dans la nuit comme des soupirs étouffés, il se fit autour de moi un long silence. Enfin, Manaos s'avança vers moi. Il faisait figure de doyen du village. Il s'avança lentement vers moi, s'arrêta entre moi et les pêcheurs, et parla. « Tu as mal agi. Tu as cherché, profitant du lieu et de l'heure, à nous charmer avec ta musique. Or, d'un corps aussi laid et d'une âme aussi vile, rien ne peut sortir de bon. D'où peut-elle donc venir ta musique? Du diable! » Des hommes me jetèrent à terre. Je voyais ma Linda passer de main en main. Deux jeunes gens l'emportèrent et la brisèrent contre un rocher. La lune était maintenant haute dans le ciel. Les étoiles tremblaient. Je cachai ma tête dans mes bras et pleurai longuement. Maintenant, je sais que je vais mourir.